Khulumkha, ang Khumtia Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak sal horo Sonamura thanani loka bisingo thwikha NDPS case ni khoroksa asami, bini mung Jamon Hussain. Kwrak sal horono NDPS case o Sonamura Bolar Depha amchaini bono rommani Sonamura thanani police. Phiyaba bahai khe thwikana alongo o asami, abono twiwi uanama tei kwmangmao Sonamura thanani police. School hostel ni bathroom o no kotok sorowi thwikha class 8 o porinai Bloom Adventist High School ni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai mung Imon Debbarma. Exam o nokol khlaio hwnwi teacher bai hwnjakmani bagwi lachijagwi o sikli chwrai thwimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung srang sal diboro Telemura thanani Sordukar Kari Assam Rifle Camp gana amchaio. Haino hai kebengnai bodol CPIM ni nogo kotor swbaimung tubukha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Srang salo haino hai Komla Sagor amchaio CPIM tei Congress bodol yakarwi 938 family ni 3585 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei haste BJP bodolni achukphang Doctor Manik Saha. Srang salo PTLR Group of Institution ni saktharmung bai hasteni kisajwk mung gwnang phwrwngnairokno yapharjakha borom. Agartala Press Club o luajijak o borom yapharmani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Memar Kumar Jamatia. PWD tei DWS aborok lukurokni hamkraini bagwi samung khlainai bedek. Aboni bagwi samung khlaimani jorao joto engineer no sak sakni samungno evaluation khlainani nangnai, hakhe se engineer rokni rwngmari bangnai. Srang salo State Engineer Association ni saktharmung bai Doleshwar ni Prachya Bharati rwngnokhlao luajijak philba chibrwi engineer sal pandao kok sana thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Ha kotor TMC ni achukphang Abhishek Banerjee ni rally ni bagwi gosimung manya wngwi paithago srang salo Circuit House ni Gandhiji mangthong bwskango khadumani phunuk laikha TMC adongrok. Phiyaba 22nd September salmari ni rally no kebeng khe Dorbar nogo thangsinai TMC hwnwi sakha Trinamool Congress ni khukpang Kunal Ghosh. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak sal horo Sonamura thanani loka bisingo thwikha NDPS case ni khoroksa asami, bini mung Jamon Hussain. Kwrak sal horono NDPS case o Sonamura Bolar Depha amchaini bono rommani Sonamura thanani police. Phiyaba bahai khe thwikana alongo o asami, abono twiwi uanama tei kwmangmao Sonamura thanani police. Kwraksal horo Sonamura thanani lockup bisingo bisi 37 umorni NDPS case ni khoroksa asami thwimani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha Sonamura thanani police adongrokno khobwi amchaini joto lukurok. Lockup bisingo thwinai asamini mung Jamal Hussain. Koktwmao saimanjakha, NDPS case o kwrwngjak tongmani koksilchamungo kwraksal horo Sonamura Bolar Depha amchaini Jamal Hussain mungwi khoroksa borokno romani Sonamura thanani police. Romani yagulo bono medical khwlaiwino lockup bisingo damani police. Phiyaba bahaikhe thwikhana alongo o asami, obono twiwi uanama tei kwmangmao Sonamura thanani police. Police ni khakhamung heart attack wngwino thwikhana o asami hwnwi. Phiyaba nukhungni borokni koksilchamung lockup bisingo bono butok khwlaijakha. Police ni satungmung soi manya wngwi thwinani nangkha Jamal Hussain hwnwi. কোনো অপরাধ না, কোনো অপরাধী না। আমার ভাই 4 বছর বিদেশ খেটে দুবাইতে শহর থেকে ছুটিতে আইছে বাড়ি। 4 মাস, আজকে 3 মাস। আমার ভাই আগামী এই মাসের 22 তারিখে আবার দুবাই যায় না। আপনার ভাইয়ের নাম কি? হ্যাঁ, ভাইয়ের নাম জামাল হোসেন। দুবাই যায় না, আবার টিকিট কাটে রাখছে ভাইয়ে। ভাইয়ের কোনো অপরাধ নাই। কালকে রাত্রে 1টার সময় গিয়ে বাড়িতে আমার ভাইয়ের বাড়ির থাকতে পিটাপিটি আরম্ভ করছে, কোনো কথা নাই। ঘরে দরজা খুলে বাইর করে আমার বাড়িতে পিটা আরম্ভ করছে, পিটতে পিটতে থানার মধ্যে আছে। আমরা সকালে, সকাল ঠিক 6টার দিকে আছি থানা। আমার ছোট ভাই আছে, আমি আছি। বলছি, "একটু 2টা মিনিট একটু দেখা করবো আমরা, আপনারা একটু সুযোগ দেন।" কয়, "না, এখন দেখা করুন যাইতো না, এখন দারোগা নাই, 10টার দিকে আইও, 10টার সময় দারোগা আইবো।" আমরা বলছি, "স্যার, একটু টিফিন দিয়ে যায়, নাহলে একটু টিফিন খাইয়া আমরা যাবো গা, 2টা মিনিট।" কত রিকোয়েস্ট আছে, আমরা যাইতাম দিছে না। তো মরছেন যে খবর, কটার সময় খবর পাইছেন মারা গেছে? আমরা তো ফেরত গেছি গা, এরপরে আবার 9:30টার সময় আবার আইছি, 10টা। Patimungno twiwi kwmangmao kwlaikha nukhungni borokno khobwi amchaini joto lukurok. Patimungno twiwi soi kubui buj thumjaknani bagwi sanmung tisakha Jamal Hussainni nukhungni borokrok. গত রাত্রে বলারডাফা গ্রাম থেকে গভীর রাত্রে প্রশাসন, জানি না কারা প্রশাসন, সোনামুড়া পিএস থেকে আমাদের গ্রামের একজন আমার নিরীহ ভাইকে গ্রেপ্তার করে নিয়ে এসেছে। আসার পরে নাম কি তার? তার নাম হচ্ছে জামাল হোসেন। তাকে নিয়ে, গ্রেপ্তার করে নিয়ে আসা হয়েছে, এমনকি প্রচণ্ডভাবে প্রহার করতে করতে। আমি যদিও হে যদি কোনো অসামাজিক কাজে যদি লিপ্ত থাকি থাকে, তাহলে প্রশাসনের কাজ হলো কি তাকে অ্যারেস্ট করা, অ্যারেস্ট করে তাকে কোর্টের মধ্যে হ্যান্ড ওভার করা। তাদেরকে এরকমভাবে গণহারে প্রহার করার কোনো প্রশাসনের কোনো আইন নেই কেন প্রশাসনের? এইরকমভাবে প্রহার করছে একজন নিরীহ মানুষকে, কিভাবে মারতে পারে প্রশাসন? এরকম অপদার্থ প্রশাসন কিভাবে সোনামুড়া পিএস এর মধ্যে আছে? আজকে আমাদের পলিটিক্যাল লোক কোথায় তারা? তারা আজকে কেন হেলদোল নাই কেন? এরকম অপদার্থ পুলিশ অফিসার, এরকম তাদের ভিতরে কি কোনো মায়া দয়া নেই? তাদের একজন নিরীহ মানুষকে কিভাবে এনে প্রহার করতে করতে মারতে পারে? তারা এত গভীর রাত্রে আনে, তারা এটা আমরা সুস্থভাবে বিচার চাই। কেননা এরকমভাবে এটা আমি এরকমভাবে দেখা যাইতেছে যে এই ঘটনাটা একটা প্রতিহিংসামূলক ঘটনা দেখা যাইতেছে। কেননা Bureau Report, Chini Khorang. School hostel ni bathroom o no kotok sorowi thwikha class 8 o porinai Bloom Adventist High School ni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai mung Imon Debbarma exam o nokol khlaio hwnwi teacher bai hwnjakmani bagwi lachijagwi o sikli chwrai thwimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung srang sal diporo Telemura thanani Sordukar Kari Assam Rifle Camp gana amchaio. Srang sal diporo Bloom Adventist High School hostel ni bathroom bisingo class 8 o porinai khoroksa Tiprajwk sikli cheraini kotor sorojak mang kwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni borokno khobwi Telemura Sordukar Kari amchaini joto lukurok. Thwinai sikli cheraini mung Imon Debbarma. Exam o nokol khlaio hwnwi teacher bai hwnjakmani bagwi lachijagwi o sikli cherai thwimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Koktwmao saimanjakha, srang salo Bloom Adventist High School ni rwngswrwngnairokni offline exam tongmani. Exam naharmani jorao exam hall bisingo nokol khlaiwi manjakmani class 8 ni khoroksa rwngswrwngnai. Oboni yagulo chaya lama tei exam hall o nokol khlaio hwnwi exam hall ni tikhlai rohorjakha o rwngswrwngnai. Phiyaba paithago hostel o kiphilmani yagulo hostel ni bathroom o kotor sorwi thwikha Imon Debbarma mungwi o sikli cherai. Patimungni yagulo obo haino phirokmung rwkha Bloom Adventist High School tei hostel ni naikol adongrok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Telemura thanani police. Sir, পুরো ঘটনাটা? আমরা 11টার দিকে একটা খবর পাইছি যে রাংকলপাড়া ব্লুম অ্যাডভান্টেজ স্কুলে অষ্টম শ্রেণীর ছাত্র একটা পরীক্ষা চলছিল, পরীক্ষাতে নকল করছিল, হ্যাঁ, নকলে ধরা পড়ছে। এরপরে সে তার হোস্টেলে গেছে, যাওয়ার পরে বাথরুমে গিয়ে সুইসাইড করছে। ফাঁসি দিছে। তো পরিচয় পাওয়া গেছে নি, কোনখানের বাসা টাসা? আমরা আইছি, আওয়ার পরে যোগাযোগ করছি, বিভিন্ন যোগাযোগ করে জানতে পারছি। তার বাড়ি পরশুরাম বাড়ি, চাম্পাহাওর থানার আন্ডারে। আচ্ছা, বাবার নাম কি? এর বাবার নাম নিকুঞ্জ দেববর্মা। আর এই যে ফাঁসি দিছে মেয়ের নাম? ইমন দেববর্মা। কোন ক্লাসের স্যার? ক্লাস 8-এর ছাত্রী। Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Telamura sakhamnogo rohorkha police. Phiyaba patimungno twiwi rwngnokni phwrwngnairokni samanino kha phurjakliya thwinai siklini nukhungni borokrok. Patimungno twiwi belai kha khamjakha nukhungni borokrokno khobwi Telamura Sordu Karkari amchaini joto lukurok. Telamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Haino hai kebengnai bodol CPIM ni nogo kotor swbaimung tubukha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Srang salo haino hai Komla Sagor amchaio CPIM tei Congress bodol yakarwi 938 family ni 3585 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei haste BJP bodolni achukphang Doctor Manik Saha. Sabrum tei Koilasohorni Komla Sagor haino hai kebengnai bodol CPIM ni nogo kotor swbaimung tubukha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. A salo Komla Sagor mondolni saktharmung bai Komla Sagor Buyar Matha thwng nokhlao luajijakha kaisa lukuthum panda. Lukuthum pandao haino hai Komla Sagor amchaini CPIM tei Congress bodol yakarwi 938 family ni 3585 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei haste BJP bodolni achukphang Doctor Manik Saha. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, lai thangnai bisi thamchiba jorao yaksi bodolni haphango BJP no khobwi kebengnai bodolni kwbangma adongrok bahai khe bwtharjakha, obono twiwi sawi khwna rwkha montri okra. করলে কয়, "কি দিছে? কিচ্ছু তো পাইছি না।" আমি সবারই জিজ্ঞাসা করি, হাত তুলে যে কিষাণ সম্মান নিধি পেয়েছি, 1000 টাকা পেয়েছি, প্যাকেট পেয়েছি, রাস্তা পেয়েছি, ঘর পেয়েছি। এখানে ঘরের স্যাংশন কার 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 এসেছে? হাত তুলুন তো এবার নতুন করে। ঘরের স্যাংশন, দেখুন, বড় মাত্রায় ঘরের স্যাংশন হয়েছে। এখানে 3000 voter CPM party থেকে এসে, আমি এই ময়দান থেকে পুরো কমলাসাগরবাসীকে বলবো, সিপিএম করে আর লাভ নেই বন্ধু, সিপিএম আর কোনোদিন আসবে না। এই ক্যাডাররা স্বপ্ন দেখে যে সিপিএম আসবে, সিপিএম কোনোদিন আসবে না। আগামী 23-এর নির্বাচনে একটিও সিট পাবে না, একটিও পাবে না। তার ব্যবস্থা জনতা করে নিয়েছে। জনতা যে সরকার তৈরি করেছে, আগে এক দলের সরকার ছিল, এক ব্যক্তির সরকার ছিল, ক্যাডারের সরকার ছিল। এখন যে সরকার, সেটা 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর সরকার। বন্ধু, আমি আশা করি আমার সমস্ত কার্যকর্তারা সেই দিশাতে কাজ করবে। Bodol swlaimani pandao hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei haste BJP bodolni achukphang Doctor Manik Sahano karwibo manjakha haste BJP ni achukphang Yakchu Rajiv Bhattacharjee tei Sipaijala hangkhorni chairperson Supriya Das Dotto akosong. A salo lukuthum pandao BJP bodolni adongrokni manjakmani mokolo kwlai thothok. Bishalgarhni simi Ashisni kokthum Chini Khorang. Srang salo PTLR Group of Institution ni saktharmung bai hasteni kisajwk mung gwnang phwrwngnairokno yapharjakha borom. Agartala Press Club o luajijak o borom yapharmani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mevar Kumar Jamatia. Srang salo kaisa pandani bisingtwi hasteni kisajwk mung gwnang phwrwngnairokno borom yapharkha Faridabad Delhi NCR ni PTLR Group of Institution. A salo Agartala Press Club o luajijak o borom yapharmani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mevar Kumar Jamatia. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha Montri Mevar Kumar Jamatia. Pandani paithago hasteni kisaswk mung gwnang phwrwngnairokno borom bwlai yapharwi rwkha pandani narwai okra hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mevar Kumar Jamatia tei PTLR Group of Institution ni ojomarok. To our teachers for your performance, for your sacrifice, for your activities toward our state and also the society. In the beginning, I would like to thanks on behalf of our government as well as on behalf of people of Tripura, the LR Group of Institutions, which I was learned, they are doing excellent job for the country, for the nation. We have here our Honorable Chairman, Tapas Babu, and we have a dignitaries here, our senior Gautam Majumdar, who has involved various activities for our state, and Nitesh Sharma ji, Amit Kumar ji, and we have a social worker, I know him very long, long time, Mr. Deepak, and our sister Tapati, and present all the excellent teachers from different part of the state. আমরা জানি আমাদের রাজ্যে specially teaching community, teachers are not given their, are not, I can say, recognized for their sacrifice. When I was away, প্রায় 10 বছর আগে বোধ হয়, বছর আগে, আরো আগে, দুইজন মহিলা এসেছিলেন ত্রিপুরাতে, ইতালি থেকে, ত্রিপুরা দেখার জন্য। উনিকে আমি গাইড করেছিলাম, সারা ত্রিপুরা আমি ঘুরেছি, ঊনকোটি, মাতাবাড়ি। The teachers, ওনাকে আমি জিজ্ঞেস করলাম, "What are doing your profession?" They said, "We are teachers, primary school teachers." And I asked them, "What is your salary? What is your honorarium?" And they said, "In Italy, teachers are given highest paid. Incentive মানে বেশি পায়। Education department is given topmost priority in their country, even in Europe. Whereas in India context, in Indian situation, our teachers are not given incentive. Not only incentive, in promotion. In other department, you will just see the promotion is very fast. But when teachers, teaching community are not recognized as they are. Even me, I also belong, I also as a teachers once upon a time. I know how teachers are sacrificing. Because we all say it, we have to give honors, we have to give respect to our teachers. বদনবাবু বলেছেন, শিক্ষাগুরু। The teachers are the next, the parent. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. PWD tei DWS aborok lukurokni hamkraini bagwi samung khlainai bedek. Aboni bagwi samung khlaimani jorao joto engineer no sak sakni samungno evaluation khlainani nangnai. Hakhe se engineer rokni rwngmari bangnai. Srang salo State Engineer Association ni saktharmung bai Doleshwarni Prachya Bharati rwngnoklao luajijak philba chibrwi engineer sal pandao kok sana thangwi o kokrok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. 15 September srang salo philba chibrwi engineer sal. A salo State Engineer Association ni saktharmung bai Doleshwarni Prachya Bharati rwngnoklao luajijakha philba chibrwi engineer sal panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha State Engineer Association ni achukphang Bibekananda Roy, tangphang yakchu Susanto Kumar Nath akosong. Pandao corona bemarni chachararwng jorao sakni langmano kotoi khlaiwi corona bemarni chobao samung khlainai doctors, nurse, hospital staff tei sap sutra khlainai adongrokno yapharjakha borom. Oboni yagulo Prachya Bharati rwngnoklao buphang bwsa kaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, PWD tei DWS aborok lukurokni hamkraini bagwi samung khlainai bedek. Oboni bagwi samung khlaimani jorao joto engineers no sak sakni samungno evaluation khlainani nangnai, haikhe se engineers rokni rwngmari bangnai hwnwi. PWD, DWS, water resource department, এই সবগুলোই মানুষের কল্যাণের সঙ্গে জড়িয়ে থাকা ডিপার্টমেন্ট, জনকল্যাণের জন্য ডিপার্টমেন্ট। আমরা কাজ করি, কাজ করার সময় কাজের মূল্যায়ন করা আবশ্যক। অনেক সময় আমরা ভাবি যে আমি কাজ করব, অন্য মূল্যায়ন করবে, তার অপেক্ষা না করে নিজে নিজেকেই মূল্যায়ন করা উচিত যে আমি সেই কাজটা করছি, বিল্ডিং নির্মাণ করছি বা রাস্তা নির্মাণ করছি, তার গুণবত্তা কতটা, তার ডেপথ কতটা। তো সেই জায়গায় আমাদের পারদর্শিতা আরও বাড়বে। আমি আজকের দিনে আপনাদের কাছ থেকে একটা জিনিস আপিল করব, যেটা আমি সবসময় অনুধাবন করি, সেটা DWS, PWD, road and bridge হোক, বিল্ডিং ওয়ার্কস হোক, water resource department হোক, আমি অনেক সময় দেখি যে কাজ করে যাওয়ার পর হয়তোবা রাস্তায় ন্যাশনাল হাইওয়ে যে এনএচএডিসিএল দেখেন, সেটা জিরানিয়ার কাছে কোনো একটা গজে গর্ত হয়ে গেছে। আমি যাওয়ার সময় দেখি, বাকি ইঞ্জিনিয়াররা কেন দেখে না? তারাও তো আসা যাওয়া করে। এয়ারপোর্টে যাওয়ার সময় আমি যখন দেখব রাস্তায় জল জমে আছে সাইডে, আমি ফোন করি, আমার সঙ্গে যে স্টাফ থাকে সে ফোন করে, অন্যরা কেন দেখে না? আমি তো একা, কিন্তু ইঞ্জিনিয়ার তো প্রচুর আছে, junior engineer, assistant engineer, তারপরে ওয়ার্ক অ্যাসিস্ট্যান্ট, তারপরে এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার, তারপরে পুরো ফৌজ আছে, সেগুলো কেন দেখে না? আমি তো চাই যে আমার মধ্যে যে মানসিকতাটা রয়েছে সেটা সবার মধ্যে বিরাজ করুক। এখানে ইঞ্জিনিয়ারিং চিফ দীপক দাস বসে আছে, দীপক দাসের কাছে আমার নিশ্চিত দু চার পাঁচবার ফোন নিশ্চিত গিয়েছে। দীপক, যায়নি? নিশ্চিত গিয়েছে। রাস্তার সাইডেই কোনো পিলার পড়ে আছে দীর্ঘদিন যাবৎ, ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্ট সোনামুড়া যাওয়ার সময় কেন পড়ে আছে, এগুলো কি? হেলিকপ্টারে যাওয়ার সময় দেখি আমবাসার ওখানে প্রচুর মানে স্টিল পিলার পড়ে আছে, কোটি কোটি টাকার সম্পদ কেন পড়ে আছে, কিসের জন্য? অনেক জায়গায় আমি দেখি পিডাব্লিউডির অনেক মেশিনারি রয়েছে, সেগুলো বাইরে পড়ে আছে, জংলা হয়ে আছে, কেন পড়ে আছে? আজকের দিনে যদি আমি বিশ্বেশ্বরায়কে স্মরণ করি, উনি 90 বছর, 90 বছরেও গঙ্গার উপরে সেতুর যে নির্মাণ হবে, সেই বসে উনি অ্যাডভাইস করেছেন। কত বছরে? 90 বছর বয়সে। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Ha kotor TMC ni achukphang Abhishek Banerjee ni rally ni bagwi gosimung manya wngwi paithago swrang salo Circuit House ni Gandhiji mangthong bwskango khadumani phunuk laikha TMC adongrok. Phiyaba 22nd September salmarini rally no kebeng khe Dorbar nogo thangsinai TMC hwnwi saka Trinamool Congress ni khukpang Kunal Ghosh. 15 September salmario Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlainani kok tongmani ha kotor TMC ni achukphang Abhishek Banerjee. Phiyaba haste police ni bwkhaktwi rwjakliya gosimung. Oboni yagulo haino hai 16 September salmario rally khlainani bagwi haste police no gosimung sanmani Trinamool Congress. Phiyaba 16 September salmario bo manliya rally khlainani gosimung. Paithago 22nd September salmario rally khlainani bagwi uansukmung naharkha Trinamool Congress ni ojomarok. Phiyaba 22nd September salmarini rally no bo kebeng khele Dorbar nogo thangsinai TMC hwnwi damrwmung rwkha TMC ni ojomarok. Ha kotor TMC ni achukphang Abhishek Banerjee ni rally ni bagwi gosimung manya wngwi paithago swrang salo Circuit House ni Gandhiji mangthong bwskango khadumani phunuk laikha TMC adongrok. Phiyaba 22nd September salmarini rally no bo kebeng khele paithago Dorbar nogo thangsinai TMC hwnwi sakha Trinamool Congress ni khukpang Kunal Ghosh. Oboni logi logi Trinamool Congress ni khukpang Kunal Ghosh kok silchamung tisakha Trinamool Congress ni lama himung pandano kirijakha BJP. Oboni bagwi kaisani yagulo kaisa police ni yaktwi chukili khlaiwi kebengmung tisakha BJP haphang hwnwi. দিচ্ছি, বিজেপির যে নেতা মন্ত্রীরা গত দুদিন ধরে প্রেস মিট করছেন, আমি ওপেন চ্যালেঞ্জ দিচ্ছি, যে কোনো চ্যানেলে মুখোমুখি বিতর্কে আসুন, মানুষ পুরোটা দেখুক। পশ্চিমবঙ্গ বনাম ত্রিপুরার উন্নয়ন, তৃণমূলের বক্তব্য বনাম বিজেপির বক্তব্য। আমি আলাদা বলছি, আমাদের নেতারা আলাদা বলছেন, ওনারা আলাদা বলছেন, কেন বলবো? ওপেন চ্যালেঞ্জ দিচ্ছি, এক মঞ্চে বিতর্কে মুখোমুখি হন। যে চ্যানেলে বলবেন সেই চ্যানেলে পৌঁছে যাব। বিজেপির যে মুখপাত্ররা আছেন, যে মন্ত্রীরা আছেন, যাকে বলবেন তার সঙ্গে বসবো। সেইখানে তর্ক হয়ে দেখা যাবে, মানুষ বিচার করবেন কারা ঠিক। জঙ্গলের রাজত্ব চালাচ্ছেন, হারতে চলেছেন, বুঝে গেছেন, তৃণমূলকে ভয় পাচ্ছেন। যারা বিজেপিকে চান না, সমস্ত মানুষ, ইভেন বিজেপির ভেতরের লোকও তৃণমূলকে ভোট দিচ্ছে। ফলে সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা একটা প্রতীকী অবস্থান চালাচ্ছি। বন্দে মাতরম। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Ha kotorni joto amchaini logi logi srang salo hasteo bo yachakjakha Bri Congress bodolni philtam chichar achaimani sal. A salo Rajakhor Agulini Congress Bhavan bwskango ha kotorni bana tei bodolni bana tisamani logi logi ha kotorni kwcham montri bokhorok Indira Gandhi tei Rajiv Gandhini mangpilio khum bokha haste Congress ni achukphang Pijush Kanti Biswas tei Bwrwi Congress ni ojamajwksong. SBI North East Circle ni saktharmung bai srang salo Somaj Shakti Society ni bwrwirokno bakjakha ri supjaknai machine. Dugli block ni conference hall nogo luajijak. O pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Ram Prasad Pal, manjakha SBI North East Circle ni Chief General Manager RS Ramesh, Dugli Panchayat Samiti ni Chairperson Ajoy Kumar Das akosong. Lephunga block ni BSA chairman Ronobir Debbarma no achukthaini nornani sanmungno khobwi bebagwi kaichugo sanmungo kwrak salo Lephunga block ni BDO ni thani deputation yapharkha Tipra Bodol. Deputation yapharnani swkang Lephunga hatini simi khlaijakha kaisa himbotok. Aboni yagulo Lephunga block ni BDO MK Chakma ni thani sanmung bwlai yapharwi rwkha amchaini MDC Runel Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Ha kotorni joto amchaini logi logi srang salo hasteo bo yachakjakha Bri Congress bodolni philtam chichar achaimani sal. A salo Rajakhor Agulini Congress Bhavan bwskango ha kotorni bana tei bodolni bana tisamani logi logi ha kotorni kwcham montri bokhorok Indira Gandhi tei Rajiv Gandhini mangpilio khum bokha haste Congress ni achukphang Pijush Kanti Biswas tei Bwrwi Congress ni ojamajwksong. 15 September bwrwi Congress bodolni philtam chichar achaimani sal. Bisi brum brumni hai khe taklaibo ha kotorni joto achaimani logi logi swrangsalo hasteo bo yachakjakha bwrwi Congress bodolni philtam chichar achaimani sal. A salo Rajakhor Agulini Congress Bhavan bwskango ha kotorni bana tei bodolni bana tisamani logi logi ha kotorni kwcham montri bokhorok Indira Gandhi tei Rajiv Gandhini mangpilio khum bokha haste Congressni achukphang Pijush Kanti Biswas tei bwrwi Congressni ojomajwk song. উদ্যোগে সারা ভারতবর্ষব্যাপী মহিলা কংগ্রেসের প্রতিষ্ঠাতা দিবস পালন হচ্ছে। সেভাবে ত্রিপুরাতেও ত্রিপুরা প্রদেশ মহিলা কংগ্রেস আজকে সে অনুষ্ঠান এখানে উদযাপন করছে। মহিলা কংগ্রেস প্রতিষ্ঠিত হয়েছিল, সেটা করেছিলেন আমাদের প্রয়াত প্রধানমন্ত্রী এবং তখনকার দিনে কংগ্রেস সভানেত্রী ইন্দিরা গান্ধী। ওনার ইন্সপিরেশনে, ওনার প্রত্যক্ষভাবে সহযোগিতার কারণে সারা ভারতবর্ষে মহিলা কংগ্রেস অন্যান্য সংগঠনের ন্যায় একটা শক্তিশালী সংগঠন হিসেবে আত্মপ্রকাশ করেছিল এবং ভারতবর্ষের মহিলারা দলে দলে সেদিন মহিলা কংগ্রেসের সদস্য হয়েছিল। পরবর্তীকালে রাজীব গান্ধী মহিলাদের হাতে আরও ক্ষমতা দেওয়ার জন্য ওনার অনেকগুলি বৈপ্লবিক সিদ্ধান্ত, সেগুলির মধ্যে পঞ্চায়েত থেকে আরম্ভ করে বিভিন্ন municipal council, corporation, সেইখানে মহিলাদের জন্য যে রিজার্ভেশন, 50% রিজার্ভেশন করে দিয়েছিলেন এবং এটা একটা বৈপ্লবিক সিদ্ধান্ত। এবং ওনার আমলে উনি আরও চেষ্টা করেছিলেন বিধানসভা এবং পার্লামেন্টও যাতে মহিলাদের জন্য 33% সিট সংরক্ষিত থাকে, সেই হিসেবে উনি বিলও এনেছিলেন, কিন্তু অন্যান্য দলের বাধায় সেটা করা যায়নি। এখনও সেই বিল পেন্ডিং। ভারতবর্ষের আমাদের মহিলা কংগ্রেস কমিটির পক্ষ থেকে এবং কংগ্রেসের পক্ষ থেকে বারবার দাবি জানানো হচ্ছে। ইদানিংকালও মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর কাছেও দাবি জানানো হয়েছে এই বিলটাকে পাস করার জন্য, মহিলাদেরকে শক্তিশালী করার জন্য, মহিলাদেরকে হাতে ক্ষমতা তুলে দেওয়ার জন্য রাজীব গান্ধীর এই অবদান অবিস্মরণীয় এবং সেটা বিধানসভা এবং পার্লামেন্টে যেদিন হবে, সেদিন রাজীব গান্ধীর স্বপ্নটাও পূরণ হবে। মহিলারা সত্যিকারের ক্ষমতা দেশের বিভিন্ন কর্মসূচিতে, বিভিন্ন আইন প্রণয়নে তাদের অংশগ্রহণ করার সুযোগ থাকবে এবং তাদের একটা বক্তব্য থাকবে, বলিষ্ঠ পদক্ষেপ থাকবে। সেই জন্য আমরা চাইব, আজকের এই দিনে আমাদের দাবি থাকবে, রাজীব গান্ধীর যে স্বপ্ন পার্লামেন্ট এবং বিধানসভায় মহিলাদের জন্য যে সংরক্ষণ, সেটা যাতে বাস্তবায়িত করে, বর্তমান সরকারের কাছে আমাদের এই দাবি থাকবে। কারণ মুখে Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. SBI North East Circle ni saktharmung bai Srang Sala Somaj Shakti Society ni bwrwirokno bakjakha ri subjaknai machine. Dugli block ni conference hall nogo luajijak. O pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Ram Prasad Pal, manjakha SBI North East Circle ni Chief General Manager RS Ramesh, Dugli Panchayat Samiti ni Chairperson Ajoy Kumar Das akosong. CSR scheme ni rang bai Srang Salo Somaj Shakti Society ni bwrwirokno ri subjaknai machine bakha SBI North East Circle. Dugli block ni conference hall nogo luajijak o pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Ram Prasad Pal, manjakha SBI North East Circle ni Chief General Manager RS Ramesh, Dugli Panchayat Samiti ni Chairperson Ajoy Kumar Das akosong. Pandani paithago Somaj Shakti Society ni bwrwirokni yago ri subjaknai machine yapharwi rwkha Montri Ram Prasad Pal tei SBI North East Circle ni Chief General Manager RS Ramesh. State bank of ইন্ডিয়ার পক্ষ থেকে আমাদের যে north east, আমাদের এই north east ইউনিটের যিনি প্রধান chief general manager RS রমেশজি, ওনার আগমনকে কেন্দ্র করে ত্রিপুরা এসবিআই এই ত্রিপুরার জন্য এবং ত্রিপুরা রাজ্যের জনতার জন্য ওনারা কিছু বিশেষ বেনিফিশিয়ারি এবং আরো অন্যান্য ডেভেলপমেন্টের বিষয়ে ওনার একটা চিন্তা ভাবনা হাতে নিয়েছে যে কিভাবে ত্রিপুরার জন্য কিছু করা যায়। তো সেটাই আজকের মূল উদ্দেশ্য state bank of India. আজকে আমাদের এই মহতিপূর্ণ অনুষ্ঠানে উপস্থিত আমাদের তাদের কর্মসংস্থানের জন্য তাদের হাতে সেলাই machine general manager আমাদের সামনে উপস্থিত হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Lephunga block ni BSA chairman Ronobir Debbarma no achukthaini nornani sanmungno khobwi bebagwi kaichugo sanmungo kwrak salo Lephunga block ni BDO ni thani deputation yapharkha Tipra Bodol. Deputation yapharnani swkang Lephunga hatini simi khlaijakha kaisa himbotok. Aboni yagulo Lephunga block ni BDO MK Chakma ni thani sanmung bwlai yapharwi rwkha amchaini MDC Runel Debbarma. Lephunga RD block ni joto village committee ni PDF tei FFC fund ni rang bai ADC haphang bai gosimung rwjak Tipra Bodol ni village committee ni adongrokni yaktwi samung khlai rwnani tei block ni BSA chairman Ronobir Debbarma no achukthaini nornani sanmungno khobwi bebagwi kaichugo sanmungo kwrak salo Lephunga block ni BDO ni thani deputation yapharkha Tipra Bodol. Deputation yapharnani swkang Lephunga hatini simi khlaijakha kaisa kotor himbotok. Himbotok paimani yagulo paithago Lephunga block ni BDO MK Chakma ni thani kaichugo sanmungni sanmung bwlai yapharwi rwkha amchaini MDC Runel Debbarma. Borokni sanmungrokno twiwi chaitugwi naijaknai hwnwi sakha Lephunga block ni BDO MK Chakma. Deputation rwkha je o Lephunga block ni under o je ADC area o je 10 ta VC khobjakmani, o VC o baksa jaga twi kaham khe maya wng tongo, lama kaham khe maya, kaham khe hospital, kaham khe functioning wng tongo. Tei bibhinno kwbangma problem, rega problem, PMAY nok selection twi problem, je selection wngmani rang phaiya kwbangma problem. Rega twi bo 100 days maintenance wngya, prothom aro tinbar rega kam choli tak bondo wngwi tongo. Omo bai bibhinno problem twi chwng tini block BDO ni yago deputation rwkha. Tei bini chwng higher official ni oro block ED bono chwng o koimung bai yapharkha. Kaibwswk dabi no twiwi? Omo noita swk dabi wngkha. Dabi dabi tamo? Iko ang no puila sai rwkha, twi ni problem, lama ni problem. Kwbangma wngkhe kwbangma noita point tongo, nongno chwng kaisa memorandum copy rwi no norok. Je Ronobir go back jeta saklai tongmani, obo tamni bagwi ma saka? Obo actually illegally BSA chairman wngna naio oro. Omoni tini sini o bini deputation bo point o tongo, 8 number point o. Omo actually appointment rijak kha 2018 o. 2018 ni appointment no bisi khaino same to same, same to same, taisa, taisa borok omono modify khai appointment no swkango BDO aswk omo tini area bo chwngto problem baksa borok chajakya, omtwi problem wngwi tongo. BDO ni bwsakhe ta, BDO ni bwsakhe tamo jani? O bini higher official DM, SDM no sawnai, o letter swijak, bono bo rohornai, khobor khai. O kamini borok khe bono manwi da mano? Mani main bagwi to tini aswk borok no tongna deputation no khai. Je o swkang tong bono lamsongno panda khaijakha. Obono twi norok tam sanai? Omo twi le tamo lai khe chwng sai, omo knowledge kwrwi chini oro adino tamo khai, chini party ni borok. Deputation rwmani jorao MDC Runel Debbarma no karwi bo manjakha Tipra Bodolni adong Bidan Debbarma, Dipok Debbarma, Arjun Debbarma tei Prosonto Debbarma akosong. Tini oro bahaino, tini alasia hwnwi chwng oro phailaio. Khai chwng o block tamo, tai aboni thansa thana kotor se. Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotor ni koktwma saimana bangwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.